Udép nyoe kon udép menjadi malapetaka bagi masa depan. Nyoe sebenarnya inti neupeutermasuk. Pajan barô udép nyoe paling beruntung, paling membahagiakan apabila dunia menghasilkan masa depan akhirat itu syurga. Mendapat ridha Allah dan menjadi penghuni syurga yang dihasilkan di dalam kehidupan dunia. Hana nyang leubeh beruntung bak nyan. Meunyoe watée udép lam donya boh siat boh treb, tarumpok mita syurga dan ék tapeuseulamat droe teuh dari neuraka. Na nyang leubeh beruntung bak nyan? Meunyoe gara-gara taudép lam donya tatamong lam neuraka, na teulah taudép. Na ureuëng tamong lam neuraka hana pernah udép lam donya. Hana. Langsong laju jeuet keu manusia, jeuet lam neuraka, tamong neuraka, hana. Udép lam donya, kan? Nyoe tanyong, bak geutanyoe-tanyoe nyoe nyang ka tuha. Kira-kira ka siap maté ureuëng? Trok Malik Maut geujak keunoe lam seumeujid nyoe malam nyoe. Nyoe ubena lam seumeujid han jeuet woe lé, woe akhirat mandum. Ka siap? Ha? Ci jaweueb. Kiban tapeugah bak Malik Maut, bèk inong Malik Maut, siat tu. Nyan bi watèe, ha, bèk peugah that, bèk mendadak lagèe nyoe. Bah lôn jak peusiap ilèe, kok jai masalah dulu lôn beureh. Nyang meunan? Nyoe kan? Yaitu han tateujeuet maté, ya teuh takot lam dosa rhot keu peunghuni neuraka. Mulai na azeub lam kubu, han sép amal keubaikan, gohlom tatobat dari dosa-dosa. Jadi, seuluruh jih ureuëng meurumpok neuraka keudeh gara-gara salah udép inoe donya, nyang tamong syeuruga pih gara-gara beutôi udép inoe donya. Ha. Maka, neupeugahlah lé Ibnu Abbas. Neubagi teuk donya lé Ibnu Abbas. Donya nyoe na lhèe macam. Pertama, dunia keu ureuëng beriman. Al-mu'min yatazawwad. Ureuëng meuiman geujadikan dunia nyoe sebagai bekal untuk akhirat. Nyan ureuëng meuiman. Dunia nyang geumiliki lé geuhnyan geujadikan sebagai bekal untuk akhirat. Al-munafik yatazayyad. Munafik geucok donya nyoe untuk penampilan. Ha, penampilan. Lagak-lagak peulimah-peulimah bagoe gitu. Ha, nyan ureuëng munafik. Wal kafir yatamatta. Orang kafir menjadikan dunia nyoe untuk menikmati. Dunia nyoe untuk dinikmati. Tenang-tenang nyoe. Yang paling beruntung Apabila mampu tajadikan dunia nyoe untuk modal, modal akhirat. Maka neupeutreun Nabi, neupeutreun Rasul, neujak peurunoe bak geutanyoe, pakiban cara tajadikan dunia sebagai modal akhirat. Seulamat dari neraka dan tareumpok syurga. Dan nyan menjadi tujuan akhir. Orientasi udeb lam dunia adalah mencari modal bekal sebanyak-banyaknya untuk akhirat, untuk abadi. Nyoe kheueh nyang geupeurunoe di dalam syariat. Untuk barô tatu'oh, ha, tatu'oh jadikan dunia sebagai modal akhirat, harus beuna ileumèe syariat. Ileumèe nyang neuwarisi lé Rasulullah. Ha. Nyan ileumèe nyan, ngon nyan barô tatu'oh jadikan dunia untuk modal akhirat. Tanyoe udeb nyoe, mandum udeb nyoe tanyoe na tamiliki. Phon tamiliki droe ilèe. Mandum na modal untuk tamong syurga. Nyoe meunyoe taduek lam seumeujid nyoe teuh mandum, hana mandum na modal untuk tameukat. Na ureueng piké nyoe meukat ilôn keu si hana cara, hana pangkat. Tetapi meunyoe untuk tamong syurga mandum na pangkat. Mandum na keuseumpatan. Malah kadang-kadang nyang miskin leubeh jai modal ketimbang ngon nyang kaya. Itu miskin tapi tetap takwa kepada Allah. Maka lam hal nyan, untuk tu'oh ata nyan, neujak bi ileumèe lé Nabi nyang dudoe neuwarisi lé Rasulullah kepada para ulama, sehingga trok bak geutanyoe, peue ileumèe nyan? Nyang keuh lam Islam geuistilahkan ileumèe fardhu ain dan ileumèe fardhu kifayah. Ileumèe fardhu ain dan ileumèe fardhu kifayah. Nyang ileumèe nyan menghasilkan iman dan akhlak. Meunyoe hana ileumèe, nyan hana mungkin tajadikan dunia nyoe untuk bekal akhirat. Paling-paling nyoe na tareumpok dunia, tanikmati inoe dunia aju dang-dang maté teuh, ya akhirat hana peuna. Udeb lam keujahilan. Udeb tanpa ilmu pengetahuan yang memadai, sekurang-kurangnya peureulèe nyan hana cara mencari bekal akhirat. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Nabi, "Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun." Semua ada jalan, jalan ke syurga ilmu. Karena meunyoe hana ileumèe, han tatu'oh jadikan dunia sebagai bekal akhirat. Ileumèe fardhu ain nyan na nyang menyangkut ngon ibadah, na nyang menyangkut ngon akidah, na nyang menyangkut ngon akhlak. Ileumèe fardhu kifayah, ha, nyan na nyang ileumèe nyang menyangkut ngon ibadah, tapi juga na menyangkut ngon kehidupan. Dalam bahasa yang lain, dalam bahasa yang lain, neurumuskan lé Imam Al-Ghazali, kiban cara udeb tanyoe dalam mandum aspek beujeuet keu bekal akhirat. Tanyoe taseumayang na sabe-sabe? Hana, padahai na seumayang sabe-sabe. 24 jeuem seumayang, sapeue tan buet laén nyan hana. Taseumbahyang, boh tapuasa, hana sabe-sabe jih na batée. I luwa bak nyan na buet laén nyoe. Na aktivitas laén nyoe. Ha. I luwa nyan. Le macam buet laén. Nyan ubena profesi, ubena keurjaan tanyoe beujeuet keu beukal akhirat, nyan na ileumèe. Jadi, untuk amai akhirat, kon seumayang tok. Untuk jeuet keu beukal akhirat. Nyan mandum na ileumèe. Sidroe ureueng, maksud jih ka geumeukawen, ka jeuet keu lakoe. Nyan lah jeuet keu nyan keu lakoe, ngon nyan jeuet keu ibadat akhirat. Nyan beuna ileumèe tadi. Sidroe ureueng inong ka jeuet keu peurumoh, ngon peurumoh jeuet keu peurumoh nyan geutamong syeuruga. Nyan pih beuna ileumèe peurumoh, ileumèe syariat peurumoh. Ha. Lheueh nyan na ureueng laén lom geumeukat. Kiban cara geujadikan profesi geuh nyan meukat menjadi amal kebaikan akhirat. Nyan pih beuna na ileumèe tadi. Ha. Sehingga apapun status tanyoe, barangkapeue pun buet geutanyoe, apabila mampu tasesuaikan dengan konsep ileumèe syariat, nyan mandum jeuet keu beukal akhirat. Pajan jeuet keu gata nyan? Ha. Nyoe muphom that meudeh, hana peue, hana peue, ha, mungken. Pokok jih sikureueng-kureueng ka lheueh tadeungoe-deungoe lé. Nanti taphom mita beuet lom tu, dan nyang bak teungku lom. Ha. Paléng kureueng meunoe laju. Acara malam nyoe sikureueng-kureueng jih ka muphom hana muphom. Ka jeuet. Sabab nyang paléng parah, lheueh hana muphom, hana muphom, hana muphom. Tapi meunyoe ka muphom, hana muphom, insya Allah akan muphom, tak mita muphom. Sabab meunyoe hana tateupeue, hana tateupeue, ha, akan tateupeue. Tapi meunyoe ka tateupeue, rot hana tateupeue, nyan insya Allah akan tateupeue. Supaya seluruh buet geutanyoe, boh ibadat, boh buet keluarga, pergaulan, cari makan, usaha, sosial, beujeuet keu ibadat, harus tapastikan bak buet geutanyoe nyan beuna lhée peukara. Ha, bak buet geutanyoe nyan beuna lhée peukara. Peue lhée peukara? Pertama adil, kedua ihsan, keulhée syafaqah 'alad din. Pertama adil, yang kedua ihsan, yang keulhée syafaqah 'alad din, menjaga agama dan menyayangi agama. Adil nyan pastikan halal tidak haram. Yang kedua, lakukan hal-hal kebaikan yang berpahala walau bukan kewajiban. Hindari sesuatu yang berpahala watée tatinggai walaupun kon hareuem. Nyan kheun ihsan. Tanyoe meuseujih uroe nyoe, tanyoe mita raseuki tameukat. Tajak meukat. Pajan barô jeuet keu beukal akhirat? Phon ilée tajaga haleue hareuem. Nah, jaga haleue hareuem lé. Tacok nyang haleue, tapeujiôh dari nyang hareuem. Cuman barô tatu'oh haleue hareuem, ka beuna ileumèe. Ileumèe teuh nyang hareuem bak meukat, teuh nyang haleue, teuh nyang sah, teuh nyang bateue. Nyan beuna ileumèe. Nyan meunyoe ka tajaga haleue hareuem, nyan ka jaga ibadat. Maka Imam An-Nawawi Lam kitab Al-Azkar, ha, inan disebut hadis bahwa salah majlis halal haram adalah majlis zikir. Ha. Kumpulan manusia nyang hinan jih jaga haleue dan hareuem, nyan jeuet keu majlis zikir. Hana meucéh beuzikir, dari beuzikir. Tahindari nyang haram, tajaga nyang haleue-haleue, nyan jeuet keu majlis zikir. Ateueh nama komitmen tanyoe menjaga, menjauhi haram dan memastikan halal. Tanyoe teungoh taduek-duek, duek, tajaga bék rôh tamupat, hareuem teuma. Hana mupat, nyoe mupat, peujiôh. Peubuet mantong nyang hana hareuem, nyang haleue, haleue, jauhi. Ha, komit tanyoe, tajaga rumusan nyan. Nyan duek-duek mantong nyan bak jaga ata hareuem, bék takomit, bék peubuet ata hareuem, tapastikan haleue, nyan ka jeuet ibadah. Tameukat tajaga haleue hareuem, tajak u blang tajaga haleue hareuem. Nyang wajéb han tatinggai. Nyoe nyan komit teuh, nyan jeuet keu ibadat. Cuman pajan tatu'oh jaga haleue hareuem meunyoe hana ileumé. Seumayang tatu'oh, watée tameukat. Hana taturi pokok jih, asai bloe 10, peubloe 15. Haleue ngon hareuem hom. Hai, pastikan dulu itu halal. Ha. Ka, yang kedua, lakukan kebaikan-kebaikan ihsan. Ha. Tapeubuet kebaikan-kebaikan. Peue nyang sunat watée tameukat? Ha. Inan tameuseudeukah, peugah haba beugöt-göt ngon ureuëng. Óh lheueh nyan, meunyoe ureuëng gasien, ha, tapeubloe beumurah bék tacok laba. Tabantu. Peubloe-peubloe sit, bantu geuh nyan bék meuhai that karena Allah Taala. Nyan ka lakukan ihsan. Lakukan bermacam kebaikan-kebaikan nyang geuyue lam agama. Man keu beuna ileumé cit peue-peue kebaikan nyang sunat bak tameukat. Keu beuna cit ileumé. Óh lheueh nyan bak peujiôh ata hareuem. Nyoe meunyoe taseumeungeut, kok jai laba. Meunyoe hana taseumeungeut, niet that laba. Nyan tajaweueb. Meunyoe ureuëng meuiman, igoe nyan ha, leubeh gét nyang haleue niet laba ketimbang nyang hareuem le laba. Watée geulakukan geucok keuputusan meunan, geujauhi nyang haram kareuna geularang lé Allah, geucok nyang haleue kareuna nyoe nyang neupeuboleh lé Allah, nyan Allah han tuwoe neugantoe ngon fahla nyang hana pat geumita laén singoh akhirat. Jiôh leubeh meuyum daripada donya dan atau donya. Kon ukoran keuhilangan laba jih. Hanjeuet ibadat. Nyoe han kuseumeungeut. Hareuem. Nyan. Tapi hana lagot. Teupeugah lagée na hana lagot. Sabab ureuëng barô peugah geubloe beuna tapeungeut. Idéh hana tapeungeut. Hana lagot tan di keudéh. Ilok kujaga bék dosa. Nyan ka jeuet ibadat. Duek-duek ikidée lagot tan ibadat na, pahala na. Ha. Jadi selalu dalam beruntun. Hana istilah rugoe. Tapi nyan keubeuna ileumé? Ha, nyan ileumé. Óh lheueh nyan syafaqah 'alad din. Buet nyang tapeubuet geutanyoe, agama tapeukong dan bék rusak agama gara-gara nyan. Tanyoe tajak u blang. Bék phon ilée gara-gara tajak u blang, tinggai teuseumayang. Nyoe kheun hana tasayang keu agama, jih ubat tameutampeuen. Ha? Dua teuka ibadat. Umpeuen dia tajak lam ulée. Ha, jadi nyang na tadi kiban cara rezeki bule. Buet mita rezeki dia saja. Ubena ibadat, ubena kewajiban, tinggai mandum-mandum. Sampai habéh rezeki, pada mita-mita rezeki. Trok keudeh u akhirat, ka lam nuraka. Iron pakon lam nuraka. Hana seumayang. Pakon hana seumayang, sibuk that mita rezeki. Pat rezeki nyan? Ideh duek. Ho ka? Hai, selain nyang ka peuhabéh keudroe ku, kai weuek-weuek jih. Mai droe nyoe. Droe gara-gara ku mita rezeki nyan ka keu peunumpok dosa, teungoh nuraka nyoe. Ka rugoe. Pakon han tameuagama lam keuhidupan. Nyan contoh, nyoe dipeugah contoh bak Mekah. Bak meurumoh tangga lagèe nyan cit. Maka lam Islam na ileumèe rumoh tangga. Ha, teuh hak keuwajiban suami isteri, teuh keuwajiban suami, teuh keuwajiban isteri, teuh hak suami, teuh hak isteri. Watèe ka na aneuk, teuh keuwajiban ureueng chik, teuh keuwajiban aneuk, teuh hak ureueng chik, teuh hak aneuk. Nyan na ileumèe. Ileumèe lam rumoh tangga supaya menjadi bekal akhirat. Oleh nyan na syedara, na jiran, nyan pakiban. Jiran nyan beujeuet keu ibadat. Ha, etika pergaulan ngon jiran. Na ileumèe jih. Ngon tetangga, tanyoe bertetangga. Meunyoe salah-salah, tatamong nuraka, bak salah berkomunikasi dan berinteraksi ngon tetangga. Sehingga bak siuroe Nabi, na jak tanyong lé sahabat, "Hai Rasulullah, ilôn na sidroe ureueng na, ureueng inong, tetangga lôn, leupah jeuet beuibadat uroe malam." Uroe puasa malam hana geuéh, meujaga malam beuibadat. Tetapi lidah geuhnyan menyakiti tetangga. Aduh, bupat tetangga, pokok jih hana nyaman ngon tutoe nyan keu tetangga. Pakiban nyan, ya Rasulullah? Ha, tamong nuraka. Ibadat bahagia, tapi karena tak punya etika di dalam bertetangga, masuk neraka. Inan pih ban lam syariat nyang na ileumèe. Pokok jih peue mandum nyang tapeubuet nyan beuna ileumèe haleue-hareuem, karena seluruh af'alul mukallaf kalau tidak haram halal, kalau tidak halal haram. Oleh nyan beuna ileumèe lom peue nyang sunat inan. Oleh nyan beuna ileumèe lom cara menyelamatkan agama dengan aktivitas lain. Na ureueng bak geumita harta ngon harta nyan kong agama. Na ureueng bak geumita harta ngon harta nyan reuloh agama. Phon hai that ék geupeukong agama hana harta. Watèe geumita harta, tuwoe keu agama, geubidong agama-agama, reuloh pih, hana pih reuloh, na pih reuloh. Tapi meunyoe na ileumèe hana harta, tetap masuk syurga. Na harta, tamong syurga tinggal harta. Jadi selalu beruntung, apapun status dan profesi. Maka, nyang peureulèe tapeugah bak aneuk geutanyoe mandum-mandum, nyang peureulèe tatangani aneuk geutanyoe mandum-mandum nyoe, peurtama ilèe phon, peugah ileumèe peureulèe ileumèe. Allah neupeurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureueng nyang beriman, selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Langkah pertama selamatkan dari api neraka untuk dirimu, pastikan ileumèe fardu ain droe beukabirèh. Tauhid beukabirèh. Standar darurat peureulèe. Ileumèe akhlak tasawuf beukabirèh nyang peureulèe. Ileumèe fikah nyang peureulèe beukabirèh. Keu ileumèe tasawuf tanyoe geupeuhareuem dengki, nyan beutateupeue kiban dengki nyan. Oleh nyan beuna ileumèe cara peugadôh dengki. Beucara bèk lé dengki nyang beuna ileumèe, nyang wajéb ileumèe. Teukaboh hareuem, wajéb beuna ileumèe beutateu'oh peue teukaboh nyan. Oleh nyan kiban cara peugadôh teukaboh, ileumèe cara peugadôh teukaboh. Nyang peureulèe. Hana ileumèe nyan dosa. Teukaboh saboh dosa, hana ileumèe teuntang takabô saboh desya teuk. Dengki saboh desya, hana ileumèe teuntang dengki saboh desya teuk. Nyan kon peureulèe ini. Jadi agama nyan kon éh tot 'oh seumayang tok jih. Sehingga beugöt akhlak. Ileumèe ikhlas, ha, teuntang ikhlas, riya, takabô, ujub, ha, itu hana sabar, syukur. Nyan ileumèe na standar-standar wajéb nyang geurumuskan lé para ulama dalam istilah ileumèe tasawuf. Langkah peunyelamatan beuna ileumèe lé. Selamatkan keluarga, pastikan lam rumoh tangga, peurumoh tanyoe nyan, nyan beuna ileumèe peureulèe wajéb peurunoe buet lakoe. Meunyoe peurumoh lôn na ileumèe peureulèe, kan bimpeuen tok. Karena bertanggung jawab meunyoe peurumoh tamong nuraka, geutanyong bak lakoe. Nyan nyoe peurumoh kah nyoe. Peurintah bak kah jih ka peuseulamat dari nuraka, beu tamong syeuruga. Pakon sampai tamong syeuruga peurumoh kah? Hana ileumèe, pakon ka peubuet? Kan mungkin roh pih hana kutoh, mungkin dia payah peugah beda, sampai dia karuh sama-sama hana lampu. Nyan mandua payah jak luwa di mangat glah. Tak minta. Maka alhamdulillah, meunyoe peurumoh gohlom geumeukawen ka beureh ileumèe peureulèe, ka phui bacut lakoe tanggong jaweueb. Pih meunyoe lôn nyan brat tanggong jaweueb. Karena wajéb aneuk meunan cit. Sidroe peumimpin rumoh tangga, mak, yah, wajéb tugaih geuh lé Allah, nyan aneuk nyan bèk sampai jeuet keu asoe nuraka, beujeuet keu syeuruga. Sehingga trok keudeh, droeneuh pakon tamong syeuruga, ilôn paih that geubimbéng lé lakoe. Lalu nyang tamong nuraka, droeneuh pakon rhot lam nuraka, droeneuh pane na karuh dua keu meulakoe geuh nyan, pih hana dong sang, droeneuh pih takot, oh, ka pat inan. Ka habéh roh-roh, ka teukatok keunoe geuh. Meucit tanyong bak ureueng inong, geutamong lam syeuruga singoh tok gara-gara lakoe, hana beuruntung. Ha. Ladôm payah geupaksa, geuibadat, geupaksa lé lakoe. Payah geugeulawa. Geugeulawa lé lakoe, geutrom lé lakoe, sehingga ka jeuet geubeuet kana ileumèe, ka geutem ibadat. Singoh trok lam syeuruga. Pakon tamong lam syeuruga? Gara-gara geutrom lé lakoe, keunoe syeuruga. Geutrom. Maka harus terima kasih, ya kan? Untông na geuh nyang geutem trom-trom. Ha, meudeh pane na kam sapat jih deh. Tapi langkah pertama, ileumèe lé beuna. Nyan mengamalkan ilmu. Nyan baru dunia nyoe yatazawwad, jeuet keu beukal akhirat. Donya keu ureueng munafék yatazayyan. Meunyoe munafék icok donya nyoe untuk penampilan. Meunyoe jih na peuleumah bak ureueng hana. Peuleumah lagak bak gob, peuleumah tari bak gob, penampilan, pencitraan. Peuleumah kaya bak gob. Nyan yatazayyan. Nyan sifeuet munafék. Meunyoe tanyoe meunan, berarti tanyoe gohlom paih keu ureueng meuiman. Berarti akai keu munafék. Ha, ureueng meuiman, tapi akai munafék. Lagèe ureueng lagèe akai leumo tu. Kon leumo bibu, na iku-iku. Tetapi akai lagèe akai leumo. Ha, jadi hartanya untuk penampilan, untuk peuleumah bak gob, kon untuk kekuatan modal akhirat. Pakon hana roh salah, hana ileumèe. Ha. Jadi ileumèe seumayang nyan meuklèh jih, seumayang jih. Ileumèe keuhidupan saboh teuk supaya jeuet keu beukal akhirat nyoe geupeurunoe lam agama. Wal kafir, kafé icok donya nyoe yatamatta. Donya nyoe untuk menikmati. Tapi tak senang geuroi. Untuk nikmati. Tapi ureueng Islam kon nyan keu pangkat. Ibarat jih, meunyoe ureueng Islam, padé geuhnyan, padé bijéh nyan geutiek lam neuduek. Meunyoe ureueng munafék, padé bijéh nyan, leumah-leumah bak gob geuhnyan na padé rumoh. Oh. I ureueng kafé lam beulangong padé neubijèh nyan. Nyang paleng beuruntung, padé nyan tabeuiték lam duek beujeuet keu bijèh. Meunyoe lam beulangong nyan ka abéh hana lé. Atau tinggai idéh lam pang sagai, hana iték lam duek, nyan hana manfaat. Maka dunia ureueng beriman nyoe modal. Geujadikan modal, kon geukonsumsi, geunikmati. Ha, tapi untuk akhirat mandum-mandum jih, baru lagèe nyan apabila mampu talakukan sesuai dengan rumusan-rumusan ilmu syariat. Maka watèe lagèe nyan kiban, phon wajéb geutanyoe mita ileumèe peureulèe in beuglah. Nyoe hana bahas kiban peureulèe in nyan, standar nyan, nyan teuk. Tanyoe bak gurèe. Han sép watèe nyan, hai tadi. Jadi lé pastikan, droe asoe rumoh tangga nyan beuglah ileumèe peureulèe in, ileumèe syariat peureulèe in. Inoe kira-kira ka beureh lôn 1%. Hana lé ureueng lam tiep rumoh meusidroe pih hana beureh ileumèe peureulèe in. Na meunan? Ureueng Islam nyoe nyang na gampông nyoe. Kiban lé, beureh lé. Tinggai padé-padé droe teuh sagai ngon beureh. Nyan ilèe beujeuneural nyang wajéb. Nyang keudua, nyang ka jeuet keu lakoe nyan beuna ileumèe nyang wajéb teuntang lakoe. Roh gohlom jeuet keu lakoe hana wajéb mita ileumèe teuh syarat dan rukun nikah. Hana wajéb geumita ileumèe teuntang talak. Hana wajéb geumita ileumèe roh gohlom kawén teuntang haid, teuntang nifas, teuntang istihadah, teuntang li'an, teuntang zihar dan hal yang berkaitan dengan pernikahan. Nyan roh gohlom meukawen hana wajéb mita ileumèe. Tapi watèe meukawen, nyan ileumèe nyang teuntang berkaitan ngon rumoh tangga wajéb beuna. Bèk ka lheueh geutaleuek gesek woe, hana geuteupeue. Hana geuteupeue, ya, biasa macam gegok jiwoe juda. Hana geuteupeue. Padahai hana lé hubungan dua. Atau macam hareuem hana geuteu'oh. Até peurumoh geuh hana geuteu'oh nyoe ilôn peue istihadah. Peue haid nyoe. Tanyong bak lakoe dong jeuet. Nyan jeuet nyan. Ho meukai rapeh darah ka bukan tanyong bak lôn. Hanjeuet udah payah mu'oh nyan. Payah tanyong bak lakoe. Ha. Artinya beutôi-beutôi toh pimpin. Na meunan inoe. Di gampông dong ka meunangai jih asai geu-eu nyang agam nyoe geupeukawen ka item na aneuk. Ka inoe mita eumpeuen. Nyoe ka na aneuk nyang inong nyoe pih tapeukawen ka na aneuk peukawen ju. Peukawen ju. Ladôm sikon peukawen lé ureueng chik, peukawen keudroe. Wei keudroe, pulang lewat nyoe, nyoe na pace bu, na cam bu. Pertemanan, pertemanan. Ha, lheueh peutunangan lé ureueng chik, kai kudong. Ijih na ngon droe. Kok lah lé. Meunyoe pulang hana ileumèe, imita ileumèe bak Facebook, kan? Acah dah teupeue pih ileumèe rupa, kata Iblih pih na teupeue na hana turi jih. Aliran sesat na inan, Ahlussunnah na inan, keu Ahlussunnah pih na inan, macam aliran na inan. Inan imita ileumèe, nyang keu icok pikeran jih. Meuteupeue that. Maka geupeugah, "Man la syaikha lah, fa syaitanu syaikhuh." Meunyoe hana pembimbing gurèe, nyan syaitan jeuet keu gurèe. Keu bahaya lé. Wajéb beuna ileumèe. Lé nyan udép lam kalangan manusia. Ha, beuna ileumèe cit. Tanyoe meunyoe udép lam ruang publik, ya, nyang geupeugah tanyoe peue nyang paleng utama payah tajaga. Meunyoe ka udép sidroe teuteurasi, pertama, jaga hati yang selalu ikhlas. Bèk na ibadat ria jeuet keu buet. Jaga peunyakét utama watèe udép lam kawan ramé, yaitu mupat. Nyan beuna ileumèe ada. Ada duri, wajéb tajaga bèk sampai rhot lam namimah. Ureueng mè-mè beurita meurusak situasi. Haba inoe mè keudeh, haba ideh mè keudeh, habéh kacau tu. Gara-gara mè-mè haba. Pulang lewat nyoe share, share nyoe. Ka leupah mangat. Padahai meunyoe hana ilmu, talakukan namimah, dosa meusambong-sambong. Meunyoe jameun até dan peugah, meunyoe hana ureueng, kiban peugah? Hana jadi. Nyoe ureueng nyoe hana, tinggai tiga saja. Ureueng teungeut jeuet tajaga kalon. Jadi ngon teknologi nyan tatamong lam nuraka. Bak leubeh cepat jipakai teknologi. Ureueng jih pakai gaya nyan. Maka nuraka geuh nyan, pane na nuraka, dua-dua that hana tajok. Ke ureueng jih geutamong nuraka manual, ya. Hana pakai teknologi. Ya, ureueng jih geutamong nuraka pakai teknologi, ya, dia geumupat pakai teknologi. 24 jam dia mupat, 24 jam dia namimah. Hana itu, ya. Nyan kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Na kewajiban laén di dalam ruang publik. Nyan beuna ileumèe tentang amar ma'ruf nahi mungkar. Kiban rumusan amar ma'ruf nahi mungkar. Na kewajiban-kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan ileumèe wajéb meunyoe tanyoe udép lam kalangan manusia supaya mangat tatu'oh laksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan habéh tuwoe dulée nyoe. Sehingga ureueng Islam akhirnya tidak mengerti Islam, tidak tahu ilmu Islam. Nyoelah yang menjadi masalah. Sehingga ya Aceh, ya peugöt nanggroe syariat Islam, terbiarkan umatnya tidak tahu Islam, kapan bersyariat? Hai jak sikula na. Sikula hai jak. Tapi ileumèe syariat na geula. 6 thôn tambah 3 thôn tambah 3 thôn, 12 gla. Tauhid inan gohlom gla, akhlak, tasawuf hana gla, nyang fardu ain pih hana gla. Nyoe gla 12 boh. 12 boh gla. Jadi peurintah meukeuroi gohlom gla. Nyoe keuh nyoe persoalan jih. Maka oleh karenanya, nyoe keuh ngon taduek-duek meunoe, tapakat-pakat nyoe kiban cara, gara-gara taduek meunoe seulamat teududoe. Pakai droe ditamong lam syeuruga, peugah, "Droe ku lheueh kuikot ureueng nyan lé majlis taklim malam nyan, nyan ku mita aju ileumèe, dah kudang lé, ya keuh, sehingga seulamat aku." Ya. Tapi meunyoe hana peugah, peugah haba ilée hana punyueng nyan, gitu. Peugah acara majlis taklim, tausiah, lheueh nyan kiban. Gitu gohlom nyan ju. Akai kaidah hana mubah. Ya, ka meunan jih. Ubah ju akai. Putih je dah. Ya kan? Tapike keu donya, keu donya peue dia ka tuha-tuha. Peue tapike that keu donya, dak le tampeuen dia tapajoh peunyakét tu. Ya kan? Sapeue hana mangat lé, peue tapike-pike badan mantong. Nyan ban. Kaji nyan, wallahu a'lam bishawab, tatamong lam sesi nyang kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah terbuka, tanya jawab, bertanya, sesi pertama terbuka oleh dua droe. Jadi, ban dua droe nyoe, sidroe ureueng agam, sidroe ureueng inong. Jadi, nyang ingin bertanya, nyang merupakan saudara. Yang pertama, bertanya menyudutkan orang lain. Nyang baik. Macam hukum ayat, nyang menyudutkan orang lain. Pertama, dia ureueng agam. Yang ingin bertanya, tu beliau. Ureueng agam. Hana? Hana? Cepat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayah yang kamu hormati, yang kamu muliakan, Dibacut, mengenai tentang kehidupan yang saya sampaikan bahwasanya untuk ureueng nyang beriman, ureueng munafik dan ureueng kafir. Nah, kebanyakan tahu saya di dalam kehidupan na nyang kaya, na nyang gasien. Nah, kadang-kadang na saboh kan mengatakan bahwasanya saya, kemiskinan itu mendekatkan diri dengan kufur. Nah, dalam hal ini, bahkan dengan kadang-kadang kita ada kesadaran atau kebutuhan iman dalam gasien yang pertama. Dan yang kedua, dalam kehidupan yang belum akhir zaman saja. Mungkin saya berpegang kepada hari dan hari yang memang berat. Mungkin malah inoe tahu berbagai macam cara proses ekonomi itu kan mendekati dengan riba. Nah, dalam hal ini, mungkin dalam kehidupan ini pun mungkin hampir tidak bisa kita menghindari dengan hal-hal yang menyangkut dengan riba. Nah, mungkin mohon penjelasan lanjut kepada cara tadi dalam kehidupan nyoe untuk menghindari hal-hal yang memang riba, bahkan mungkin dalam terutama dengan hal-hal yang haram. Mungkin demikian. Akhiri, bila taufiq, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenar jih, tanyoe beutateupeue lam Islam nyoe na rumusan-rumusan ileumèe nyang geutanyoe tatu'oh cara menghadapi segala situasi, segala kondisi. Karena geupeugah, "Al-faqru aqrabu ilal kufri." Fakir lebih dekat kepada kufur. Ya. Tapi beutateupeue, singoh orang miskin yang baik lebih cepat 500 tahun masuk neraka, masuk syurga, ketimbang dengan orang kaya yang baik. Maka, lam saboh hadis pun neupeugah lé Nabi, miskin yang baik lebih dicintai oleh Allah ketimbang orang kaya yang baik. Tapi miskin yang buruk lebih dibenci oleh Allah ketimbang orang kaya yang buruk. Maka dalam hal nyan, meunyoe geutanyoe ureuëng beriman, mampu takelola miskin nyan menjadi modal akhirat. Jadi, ujong jih, miskin hana masalah kalau kita pandai mengelola kemiskinan. Kaya juga enggak masalah kalau kita lihai mengelola kekayaan. Miskin jadi masalah kalau tidak pandai mengelola kemiskinan. Kaya juga jadi masalah kalau tidak pandai mengelola kekayaan. Karena kaya tamong neuraka, na karena kaya tamong syurga. Karena gasien tamong neuraka, juga na karena gasien tamong syurga. Tergantung miskin itu pada tangan siapa. Pada tangan orang yang pandai mengelola kemiskinan. Cukup kesabaran. Orang kaya, pakon tamong syurga? Karena pandai mengelola kekayaan. Karena cukup rasa syukur, bersyukur. Maka ilmu bersyukur, ilmu tentang kesabaran, menghasilkan pribadi yang sabar dan syukur, itu yang paling penting. Men ileumèe tentang sabar dan syukur nyoe hana, han menimbulkan pribadi yang bersabar dan syukur, itu yang menjadi rusak. Kaya pun rusak, senang rusak, bahaya, susah juga bahaya. Maka, pakon keu jeuet miskin leubeh toe kepada kufur. Memang miskin nyan kelebihan. Tetapi sesuatu yang lebih beruntung, besar untungnya, resikonya juga besar. Maka Nabi berdoa, "Allahumma ja'alni miskinan," ya. Ya Allah, neujeuet lôn miskin, lheueh nyan beudeb lam golongan ureuëng gasien, maté pih lam golongan ureuëng gasien. Karena singoh ureuëng gasien nyan tamong syeuruga 500 thon leubeh awai. Bak idéh siuroe di akhirat 1000 thon doyang. Ureuëng gasien nyang gét-gét pih tamong syeuruga ka uroe beungoh. Nyang kaya-kaya ka uroe seupôt idéh, waiting list, daftar tunggu, ya. Tapi sikhan uroe 500 thon. Ureuëng jéh ka 500 thon lam syeuruga, ureuëng nyan meutan i luwa wék-wék. Ya, wék-wék 500 thon. Man gasien hana trok 500 thon inoe. Ya kan? Ha. Maka keu lheueh buet peugah peue? Ha. Al-iman nisfani, nisfu sabrin wa nisfu syukrin. Iman dua sisi. Ha, sebahagiannya sabar, sebahagiannya syukur. Meunyoe seb ilmu, seb tatuoh tentang kesabaran, tatuoh kesyukuran, rasa syukur, pasti iman ka leungkap. Mai ileumèe kan boleh. Ha, nyan ileumèe nyan bèk mita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah dan Bapak mulia, lôn tuan bacut mantong ayah mengenai fiqah nyang mungkin lôn huköm lôn, yaitu haji dan umrah. Sementara uroe nyoe tajak haji payah preh 25 thon atau 20 thon. Sedangkan kemampuan geutanyoe kana uroe nyoe sebatas ongkos nyang kana juga. Nyang peureulèe lôn tanyong, apakah ketika na kemampuan uroe nyoe wajéb seutôt sehingga tanyoe payah preh 25 thon ke depan? Nyang keudua, uroe nyoe na kemampuan, 25 thon ke depan ka gasien geutanyoe. Meuseurbèe piléh, na wajéb tajak, nyan keudua. Nyang keulhèe juga na persoalan mengenai umrah. Ada statement-statement bahwa hana wajéb, hanjeuet jak umrah sigohlom seutôt haji. Itu ada statement. Juga ada yang berpendapat jeuet seutôt umrah, jeuet jak umrah walau belum tajak haji, seutôt haji, dikarenakan jak haji uroe nyoe hana wajéb, rot hana kendaraan. Sekian ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, dia beutateupeue ilèe phôn kewajiban haji nyan bagi ureuëng nyang kana istita'ah, kesanggupan. Umrah nyan wajéb bagi ureuëng nyang ka wajéb haji. Artinya, kewajiban umrah diikut wajéb haji. Ha. Tab'an keu ikut wajéb umrah karena mengikut kepada wajéb haji. Pajan wajéb dilakukan umrah? Watèe bu haji. Nyan ilèe phôn. Ha. Nyang kedua, tateukeudi gohlom peubuet haji, jak peubuet umrah tok. Rot keu umrah wajéb. Jak umrah tok hana wajéb. Tapi meunyoe ka geujak peubuet, rot keu umrah wajéb. Ha, karena wajéb umrah kon meuklèh haji. Karena diikut kepada wajéb haji. Phôn. Oh kan? Ha. Boh ka inoe gara-gara tajak umrah, gara-gara tajak umrah. Sehingga hana jadi tajak haji. Haji wajéb. Tabatalkan haji wajéb, tagantoe tajak umrah, meunan kira-kira. Nyan hanjeuet. Cuma meunyoe meukleh-meukleh hana masalah jih. Kon gara-gara tajak umrah, hana tajak haji, hana tajak droe cit. Ha. Nyan hana mengganggu jih, karena meuseu jih tacok péng nyan, tabatalkan tajak haji, tapakèk ho laén sehingga hana lé tajak haji, hana meumucéh bak umrah dosa teuh. Adak bak kon umrah pih dosa teuh. Ha, karena tabatalkan haji ngon tatarek péng ho laén. Boh tabloe moto, boh tapu ho laén, pokok jih nyang tapabéh ata nyan, nyan dosa karena meninggalkan kewajiban haji. Ha, istilah kamoe beuet nyan amrun kharij ghairu lazim kheun. Ha, jadi, nyan nyang saboh teuk. Boh ka uroe nyoe, na wajéb geutanyoe taseutôt meunyoe ka mampu. Meunyoe tamong lam asbab meunyoe ka mampu wajéb. Masalah trok lumboi dua jih. Tamong lam asbab ilée. Tapi geudi singoh meuninggai teuh geutanyoe ka glah keuwajéban. Han trok jih karena gohlom trok tajak. Tapi keumampuan tanyoe, karena uroe nyoe sistem lagée nyan, payah boh pangkai lé, dudoe preh watée. Ha, nyoe jameun hana treb preh, uroe nyoe ka treb preh. Meunyoe uroe jih sai na péng, preh kapai sagai, preh cit. Ya uroe nyoe preh sithon, nyang preh 2 thon, nyang preh 25 thon. Oh, nyoe tamong lam asbab. Ha. Nyan bah. Ureueng inong. Mana ureueng inong? Pandai likot ilée. Jok ya, jok ya ni. Mak bagah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayah Sob, ulôn lanjut pertanyaan dari Pak Haji Buno dari Tengku Bisi mengenai haji. Jadi, jinoe na aturan umur 65 thon nyan hana jeuet lé beurangkat haji. Sedangkan meuseu di usia kamoe jinoe sekitar 50 atau 55 thon. Watée ka seutôt jinoe, otomatis hana lé masa untuk tabeurangkat haji. Nah, apakah mantong wajéb taseutôt, sedangkan tanyoe ka tateupeue bahwa memang na aturan bahwa 60 nyan hana dibeurangkatkan haji? Nyan nyang phôn. Nyang keudua, nyoe menunaikan haji apabila kita mampu. Nyoe seubatas kiban, ayah nyang dikatakan mampu? Meuseu meunoe, inoe tanyoe na rumoh, na aneuk dua lhée deungon jak sikula dan lain sebagainya. Kemudian na tanoh lam BO teumpat tahantak untuk tabi keu aneuk-aneuk nyan. Apakah nyan ka dikatakan mampu dan wajib melaksanakan haji atau hana? Jadi mungkin nyan pertanyaan lôn. Terima kasih atas kesempatan. Wa akhiru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makna mampu, tanyoe watée tajak u haji, na tinggai rumoh nyang layak, óh lheueh nyan seb keuwajéban nafakah keu ureueng nyang tinggai gampông. Nyoe na leubeh dari nyan ukoran ék tajak u haji, nyan wajéb jak. Ha. Rumoh nyan, meuseu rumoh raya that-that, nyan payah peubloe. Peubloe dia ukoran tinggai wilayah mantong. Leubeh banyak jak u haji. Ha. Jadi, lagée nyan jih. Cuma nyoe na masalah. Bukan na wajéb, tak wajéb, sika tateupeue aturan hana jeuet leubeh 60. Ambo 65. Nyoe teutap seutôt di tanyoe pasti leubeh umu teuh. Nyan aturan nyan meuubah-ubah jih. Teuh hai balek lom. Jadi nyang watèe rai peugah Ibnu Taimiyah, uroe nyoe meunoe aturan, tiga meudeh aturan, tiga ubah-ubah nyan, hana that tamat aturan, hana pasti. Nyang penting tanyoe geuyue usaha, tameunglap asbab supaya tanyoe glah keuwajiban. Pat na likot beutôi-beutôi. Tolong. Yuk, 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 nanti dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayah yang saya muliakan, bolehkah saya menanyakan dua pertanyaan sekaligus? Ya, ya. Baik, untuk pertanyaan yang pertama, bagaimanakah cara yang sangat ampuh untuk menghilangkan rasa iri dengki dan sombong? Dan untuk pertanyaan kedua, sebenarnya ini tidak tertuju kepada pertanyaan, namun ini tertuju sebagai permintaan. Bolehkah kiranya Ayah menceritakan sedikit kisah susah senang dan pahit bahagianya saat Ayah menuntut ilmu dulu? Barangkali bisa menjadi motivasi bagi kami para santri yang sedang mondok untuk lebih semangat dalam mempelajari ilmu agama. Baik, hanya ini saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang pertama, pertanyaan pertama, bagaimana menghilangkan penyakit dengki dan sombong? Caranya, belajarlah tentang ilmu yang dibahas tentang dengki dan ilmu yang dibahas tentang sombong. Pertama, ilmu pengenalan definisi dengki, definisi sombong, dan ilmu terapi dengki, terapi sombong. Nyan cara jih. Maka nyan na lam tasawuf. Ilmu tasawuf. Wajib ilmu fardu ain. Ha, pembahasan tentang apa itu dengki, bagaimana dengki, kemudian bagaimana mengobati dengki. Pi geupeugah meunoe, tanyoe nyoe ureuëng meuiman bahwa peue nyang ka neutakdir lé Allah akan terjadi. Jatah masing-masing ka lheueh neubagi lé Allah. Ha, tanyoe hana taseunangi di ateueh peumbahagian Allah, jatah Allah geubagi keu hamba, nyan sama deungon ndak seunang keupada Allah, dosa. Nyang keudua, rugoe mantong di dengki-dengki, sabab ata jatah gob adak tadengki that lé geutanyoe teutap jatah. Ya, dapat dari ya. Nyang jatah geuh nyan kaya, tadengki lé geutanyoe, nyang kaya ka laju. Nyang na geutanyoe hanya sakét keu sagai. Susah-susah droe, sehingga beucerdas ata nyan. Nyan hal-hal lagée nyan geubahas, sehingga timbul pola pikir yang benar tentang dengki, sehingga geutanyoe ingin menjauhkan diri dari dengki. Kemudian kontrol hati. Ya, kontrol dengki itu dia tumbuh dan sabab akai brok nyan hana payah meurunoe. Na ureuëng sikula SD that, meunyoe akai brok leupah ahli. Ya profesor, ya akai brok, banyak payah meurunoe je akai brok nyan. Maka kontrol hati itu. Maka sarannya, kalau untuk solusi bagi dengki dan takabur, sombong, tidak selesai dengan sebuah jawaban. Dia butuh sebuah pembahasan, payah bahas. Meunyoe ngon jaweueb selesai, bangat that, bangat that malém jak buet. Siat ka teunoe, kiban nyoe jaweueb ju ka lheueh, ka malém. Ada igoe, buet-buet, ada malém-malém. Ha. Cuma persoalan belajar, cari ilmu, pertama semangat. Ha. Meunyoe lôn jak beuet jameun, si hana péng. Meunyoe peureulée péng 15 ribée, nyang na 1 ribée teuma. Man na seumangat sabar. Semangat menjadi orang sabar itu sebuah kebanggaan. Tidak menjadi orang manja, nyan saboh kebanggaan. Ha, artinya senang menghadapi tantangan berat. Nyan dia, senang. Lagèe ureueng meu'en ban, hék-hék that pi senang. Bak picrok bola, suet reuôh-reuôh lagèe goe, tapi tetap tenang. Ha, jadi watèe ka senang nyan, apa pun jih. Ha, kemudian, ya, tergantung pergaulan. Ha, bergaullah dengan orang-orang yang punya semangat. Ha, bergaullah orang-orang yang memang gobnyan bersifat dengan sifat-sifat yang positif dan baik, itu sangat mempengaruhi. Ha, jangan berteman dengan teman yang salah. Karena teman yang salah nyan piroh. Watèe iék watèe hana tathèe. Lagèe ubat ureueng iék piroh batuk, ya, hana geutujak iék. Tathèe, di batuk di jih ka batuk gobnyan. Pajan meunan iék hana teupeu. Nyan akai ngon di iék bak geutanyoe, lagèe nyan. Akai di iék bak ngon, lagèe nyan ni. Ha, menular. Maka, sangat tergantung kesuksesan seseorang itu dengan lingkungan rumah tangganya dan lingkungan pergaulannya. Itu menentukan masa depannya. Salah lingkungan, itu akan salah masa depan. Ha. Sabab meunyoe tapula padi, phon ilèe beubereh neuduek, lheueh nyan beubereh umu. Hana paih neuduek, krè bijèh. Ada, ibi bleuet bijèh. Nyan tapula pih hana geubereh jih. Ha, itu hana paih lingkungan jih. Bereh. Maka itu selalu menjaga diri dalam lingkungan yang baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayah yang dimuliakan, saya ingin bertanya, jinoe umumnya di Indonesia dan khususnya di Aceh, ka makruf dengan bisnis MLM atau multi level marketing. Apakah hukum dalam bisnis tersebut na mengandung unsur gharar ataupun na terjadi riba ataupun memang dalam syariat Islam berunsur-unsur halal? Jika nyan halal, berarti rot na tabri halal. Jika nyan hana na unsur riba, rot na nyan tabri riba. Sekian, ya. Terima kasih. Pertama, MLM nyan kon saboh jenis. Beda-beda jenis. Na jenis nyang sisi jih halal, na jenis memang hareuem. Maka, meunyoe tajaweueb lam ruang publik uroe nyoe, nyan salah konsumsi nyoe. Roh salah pakai, ata tapeugah jeuet, roh gumé ata jeuet bak han jeuet. Ata tapeugah han jeuet, roh gumé ata han jeuet bak nyang jeuet. Ha? Maka, payah bahas di khusus kasus MLM nyang pakiban praktek, nyoe nyang jeuet, nyang pakiban praktek jih, nyoe nyang han jeuet. Ha, cuma meunyoe tabahas nyan, ka panyang lom, hana teumé woe, ladôm lom lheueh seupôt. Eh? Ya, payah lam halqah khusus tabahas. Ya. Waalaikumsalam. Ha, boh bang, judi, ju ada, selesai. Ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayah yang saya muliakan, mungkin meunyoe kena masalah fikah dan tasawuf. Tujuan mengenai dengan tauhid. Lôn tengok dalam fikir, untuk fikir Ahlussunnah wal Jamaah. Yaitu ikut ulama salaf. Adapun salaf, nyang nyan geukheun nyang bahwa Tuhan nyan hana tawil-tawil nyan. Kiban? Hana tawil Tuhan, Tuhan nyang nyan, nyan. Nah, daripada dengan Tuhan apa? Sama dengan. Jadi, dia salah, akhirnya, Yadullah fauqa aidihim. Jaroe Allah di atas tangan mereka itu, bukan jaroe. Dan sebagainya, yang tanpa takwil. Jadi, kita sebagai Ahlussunnah wal Jamaah, yaitu yang berikut masyarakat, kiban sikap geutanyoe ataupun pemikiran geutanyoe terhadap salaf. Apakah tadi itu nyang benar, ataupun kaban nyang benar, ataupun nyang hana salah, itu. Sekian ya, terima kasih. Mohon jawaban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang menyangkut dengan tauhid-tauhid nyan dalam ayat, na nyang muhkamat, na nyang mutasyabihat. Mutasyabihat. Ha. Lagée peugah tangan Allah. Nyan hana geupeugah inan tangan nyan lagée tangan tanyoe, hana geupeugah. Pokok jih peugah tangan Allah. Yadullah. Ha. Jadi yadullah, ureuëng awai nyang khalaf nyang geutakwil hana meunentang ngon salaf. Makna nyoe salaf, yadullah, makna yadullah, ya, gaya jaroe. Yang jelas, laisa kamitslihi syai'un. Tapi meunyoe yadullah keu tangan Allah mubayang beulagée mubeuntuk meujisim, nyan ka salah boh makna. Katanya tangan, tapi maknanya bukan makna lagée tangan makhluk. Nyan ilée boh. Nyan salah. Ada makna lain, hana geutafsir, kuatra makna cit, nyan hana geutakwil. Tetapi geubiarkan, nyan bukan geutafwid. Ha, lagée-lagée jaroe-roe geuh Allah, tetapi tetap laisa kamitslihi syai'un. Ndak serupa dengan makhluk. Hanjeuet tajak bayang lagée lam ulée tanyoe. Ha. Hana serupa ngon makhluk. Khalaf, ata yadullah yang bermakna hana serupa ngon makhluk, geurinci lom deungon geukheun kudrah. Hana meunentang dua. Ha. Saboh mujmal, saboh mutafsil. Antara mujmal ngon tafsil, jih hana meunentang. Tangan Allah lagée tangan droe. Dudoe peugah, tangan Allah lagée tangan droe, maksud jih kudrah. Hana meunentang. Maka hana meunentang antara khalaf yang mentakwil dengan salaf yang tafwid. Ha. Makin baik, makin mangat. Sama tu, mengenai tauhid yang tak biasa ada betul. Allah meusifeut deungon qiyamuhu binafsih. Allah hana meuhajat keupada selain Droe Allah. Jadi, uroe nyoe timbul pertanyaan, ketika Allah hana meuhajat keupada selain Droe Allah, pakon oleh Allah disampaikan wahyu bak malaikat Jibril, dipeutrön ujeuen bak malaikat Mikail. Lé nyawöng bak malaikat Israil, apakah itu digolongkan dengan hajat? Betul? Allah membuat hajat turunnya malaikat dan sebagainya. Nyan mungkin mohon nyang lebih kurang lanjut. Terima kasih. Geutanyoe meunyoe tatu'oh makna kudrah iradah Allah, tatu'oh wahdaniyah Allah, hana tapeugah Allah meuhajat keu Jibrail teumé agama. Jibrail meuhajat keu Allah bak teumé agama. Nyan beutôi. Arti jih, pajan geuhnyan bisa bergerak di saat neugeurak lé Allah. Pajan na geuh Jibrail nyan lé phon, karena neupeugét lé Allah. Untuk na droe payah peugét lé Allah. Óh lheueh nyan bergerak Jibrail untuk mé nyan juga takdir lé Allah. Artinya, Jibrail dalam kejadian geuhnyan berhajat kepada Allah, dalam buet geuhnyan juga berhajat kepada Allah. Kon Allah berhajat keu geuhnyan. Ha. Sidroe dokto ipeuubat ureuëng sakét. Nyang peupuléh soe? Allah. Berarti Allah berhajat keu dokto, kon dokto berhajat keu Allah. Pertama na dokto nyan buet Allah, meugerak droe geupeuubat buet Allah, ubat nyang geuhnyan bi pun teukeudi Allah, geuhnyan berhajat keu Allah. Oh, tak beres. Ya.